السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. Hálot beci nazuk, hóraf ói zargói dinottú din Rohingya koumor obosta. Din bodin añdár ek mustakbolor ikká añçát asé obuz beelóm ei koum. Ek dhákottú dec bidecór cóto cóto dhoilla bodhoilla fitnar hátiyar sára mukabela, ar ek dhákottú nizor koumor bútor noya noya zahór edde fitnar mukabela gorá ei komzur mozlum koumottú beci hoctho ói giyói. UNICEF, UNHCR, IOM, BRAC, DRC só aró ogonito NGO mododor nam loi Rohingya koumor bútor bedórmi solasol ar Islamor cántir sabar tolottú awam Rohingyare dure loi zargói. NGOr ei hótornak eradar mukabela goríbolla kiyó nái de nái honikka buzíbolla yó nosá. Yar bútore ítara ítarar moksódot kamiyabir sáñte foóñsiyó faijjé. Din bodin kamiyab ót asé. Cúdu yían loi hotá fura félaile aró bout fitnar hotá tái zaiboi. Onorá óit fare bec ar hom beggúne zanon kemor solde zomanar hál haliyot. Onorár hanot giyé de óibo ói somosto foñsa vidiyo zeçé báiyor báiye eén maramarir ze mara añárar asól ducmon kaferóttu dó acá gorá nozá. Óit fare onor hañsé ói somosto hosora fotó foóñssil, zeçé honó ek maar fuaré, honó ek fuar baforé, honó ek beçir beçar córiloré, góror kunar honó ek murgatottú tulédde. Óit fare onor sukór fanir fúça loi mobáilor aina bizi gilgói, zeéñtte tuñí dekkíla mora manúicor suk, han, gola haçi féledde. Cúdu WhatsApp guruf tuáñllai kafi noóibo Rohingyar hálotoré buzító. Zodi tuáñttú Rohingyar furafuri hálot zainto mone hoódde óile, aiyó kemor uzu sógai mon bóri. Eçé aile tuñí dekíba Rohingyar hakikot, Rohingyar hótornak bola musibot. Dui ek dinor gúragurit zeddúr dekkí onorár hañsé fec goijjúm, incáallah, biiznillah. Fottí dinor dóil fuk dhákottú bel uçí asté asté fosím mikká zúki. Asté asté ekkuare bel zeéñtte dhufi zagói, rait zeéñtte gútguçí añdár ói zagói, ar zeéñtte abahówa zim zim goré, manúic zar zar górot teete góli góli hombol berai guzari táke. Honó manúic bel gólonor baade baáire táibar hímmot nogoré. Fotúnot hoóñikkattú fulic yáto militari aái haré dóri loi zargói honó thík thíkana nái. Kosurbon óuk noóuk dóri motor háte gúca, thénge lati, laçír bari nohádde kúb hom din gúzorer. Afsúsor hotá óileyo háñsa, fán ibát fori bout benakosúr masum manúic ó añtur ói zargói. Bout nojuwan loçír malik ói zargói. Ze loçír uore bóddi ibáttu sola forer. Zattú zaré gom nolage, íte ítare dehái der, fulic aái dóri loi zargói. Mozlum e koumma bilair muúntu fúa namasor dóil, cíyalor muúntu ratakurár dóil, bagór muúntu hórinor dóil ói giyói. Zetúnot ze fate zeén mone hoó en gorér, komzur mozlum e koum loi. Cúdu eddúrot hotá furai nózagói. Asól hotá ehóno nóhoi. Ziyán onoráre hoitó sair, yían óiyede báiye báiye anbon, ducmoni, maramari, hánaháni ar kúnakúni. Ekzone arekzonoré bála gorónor sinta, bála goitté zoto dóronor rasta estemal gorónor asé, ekkánoddo bad nóraké. Honó gurufór manúic ehón honó zagat nirafot nái. Ekzon gaga óiye dóile opozit gurufór sórarotir hóufot táke. Gurufe gurufe gésagesílla awam Rohingyar gúm ó háram ói giyói. Ehónor kemor hálot loi 2017-or agor Bormar hálot loi eddúr bec hom nái. Cúdu eddúr forók de, iín nizor dec Arkanot ar iín foror dec Bangladecót. Age militarir dhoore dánbon yáto murát gólitam bói, ar ehón fulic yáto militarir dekíle maincór hañse hañse guzari táki. Aró beci ocánti lage zeéñtte dúm dám awaz aiyé añárár hanot. Hái afsús, e koumor cánti hoçé, hoçé zaile ellusa cúndor gorí gúm zai faribóu, cántir niyas hoçé zaile félai faribóu, komzur mozlum e koume. Azadir háwa hoóñtte lagibóu añárár gat. Ó Allah, tui baade añáráttu kiyé nái, tui dehái de añáráre e añdár ziyólhánattú nazator rasta. Añárár aros. Ó adoror Rohingya báiyain, nizor din oddo millotor fikirot zan mal kurbani goródde báiyain. Ó añárár adoror báiyain, zará eén zagat zindigi gorór, zeçé beggúnottú aró hóssa zinis óiye dé forán. Ze gurufór óiba on, onorá fottí zonor somman ar respect añárár hañsé asé. Onorá haçódde fottí uggúa minitor bodola Allaye onoráre dibou, incáallah. Adoror báiyain, añára cúdu civil war yáto górgua lorai didi táile nizor moksódottu foóñsi nofaijjúm, bólke añára nize nize fúrai zaiyum boi. Ducmon óle ziyán sar yían ói zaibou goi. Mehérbani gorí eri di félai báiye báiye hánaháni maramari. Ham gorí beggún ettefak óiyeri, incáallah, añára yó félai faijjúm azadir niyas, zai faijjúm cántir gúm, fura gorí faijjúm Islamor somosto ahkam. وما علينا إلا البلاغ.